Praise the Lord. Aleluya. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe fi ɖa. Ƒe ɣleti velia ƒe ŋkeke 3 le ƒe 2023 me. Míase agbenya tso Osɔfo Kristo Oyakhilome gbɔ tso yeƒe Rhapsody gbalẽvi la me. Egbe ƒe tanyae nye be gbɔgbɔme gbesawo. Woɖe tanya ƒe kpukpuia tso Romatɔwo ƒe agbalẽ tanyi kpukpui 29 me. Teƒe ma eye woŋlɔ ɖo be, alea tutue gbɔgbɔ la hã kpena ɖe mí ame siwo gbɔdzɔ la ŋue, elabe míenya ale si míado gbe ɖa wòadze Mawu ŋu o. Ke gbɔgbɔ la ŋutɔe xɔa nya ɖe mía nu le Mawu gbɔ kple ŋeŋe kple nyati manyagblɔwo. Aleluya. Osɔfo Kristo ye dzi be le dɔwɔƒe agbalẽ ta evea me la, apostolowo kple Yesu ƒe nusrɔ̃lawo woƒo ƒu ɖe dziƒoxɔ gã la me le Yerusalem le Pentekoste ŋkeke la dzi. Ke nu wɔnuku aɖe va dzɔ esime woawo katã woyɔ kple gbɔgbɔ kɔkɔe eye wodze gbe bubuwo gbɔgblɔ, go bubu me wodze aɖe yeye dodo. Eye ame sia ame wɔ esia abe ale si ko gbɔgbɔ la tsɔe ne ame sia ame be wòaƒo nu ene. Osɔfo be, ke ame aɖewo siwo le teƒe ma la, wo dometɔ aɖewo wotsɔ sia wɔ ahatee eye woɖu fem le ameawo nu hegblɔ be, ame siawo la, womu aha. Eɖewo gblɔ be wonu wain hemu. Osɔfo be, le nyateƒe me la, nu si wɔm wole la, eyae nye be wole gbe sam le gbɔgbɔ me. Ke nu ka tutu gblɔm wole? Osɔfo be, le Yesaya ƒe ŋutegawo kpɔkpɔ me la, ate nye be ese nanewo si ɖi ale si ame ɖe akuku aɖe ene. Enye nu si ɖi be ame ɖe si atsaka le nyagbɔgblɔ me. Esia yi nya ɖe gblɔ ge ado kpoe ahanɔ nyati ɖeka gblɔm esi matso ya ŋutɔ gbɔ o la, anye gbeɖiɖi esiwo ke gbɔgbɔ la ɖe gblɔ nɛ. Vɔ Paulo la, esi gbakpɔ nu de ŋgɔ le gbɔgbɔ me la, egblɔ tso nu siawo ŋuti na mí be anɔ nu sia gbe nyam alo anɔ gbe si ke eme mekɔ tutu o gblɔm la, enye be mí le Mawu ƒe nunya gblɔm le egbe si ke gɔme ame aɖeke mese o la me, abe ale si woŋlɔe ɖi ene be, le nyateƒe me la, Aƒetɔ la atsɔ gbe bubu gbɔgblɔwo ƒe gbe kple ame siwo kɔkɔna la ƒe aɖe aƒo nu na dukɔ sia. Míakpɔ nya sia le Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui 9 me. Osɔfo be le go bubu me la, gbɔgbɔ kɔkɔe la ŋutɔ la, ya ŋutɔ aƒoƒo nya siawo aɖo eye wòatsɔe na mí. Esiwo ke míawo míaɖe gblɔ kple aɖe yeye dodo. Ke womenye nyagbɔlu gbɔgblɔwo esiwo ke woƒoa kple gblɔna si abe enye nya siwo ke woagblɔ esi ame ŋutɔ manya o la o. Boŋ la, wonye gbesawo le gbɔgbɔ me. Ke gbesa siawo la, wonye gbɔgbɔmenuwɔnawo esiwo nye nyati, esiwo ke woɖo ŋutete atrɔ nu amlimatɔe, esiwo ke afɔkpe si ale si woawɔ vɔsa ahayɔ nu le gbɔgbɔme dogoe ene. Osɔfo be esiae nye nu si míwɔna ne míle aɖe yeye dom la. Ke le gbedodoɖa me la, miate ŋu ava kpɔ be yewole nyati ɖeka ko gblɔm. Osɔfo be mieye dzi mianɔ gblɔm, ke esiae nye be miele gbe sam le gbɔgbɔ me. Miele Mawu ƒe tameɖoɖoewo gblɔm esiwo ke gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ ɖo hetsɔ na mi la. Wonye nyati siwo ke miagblɔ kple gbeɖiɖiwo. Yawo miawɔ. atrɔ enuwo le miaƒe agbe me gbe sia gbe. Haleluya! Ŋutikɔkɔe na Mawu. Gbedodoɖa. Fofo lɔlɔ̃a, meda akpe na wò ne yayra gbogbo siwo nètsɔ nam be maƒo nu kple aɖe yeye siwo nye gbesa le gbɔgbɔ me. Fifia ŋutɔ hã la, esi mele aɖe yeye dom la, mele wò tameɖoɖoewo gblɔm, esiwo ke gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ fɔ ɖo hetsɔ nam la. Mele gbeƒã ɖem wò lɔlɔ̃nu si de blibo, wò tameɖoɖoewo, esiwo ku ɖe nya veviwo ŋuti nam la. Mele wò lɔlɔ̃nu si de blibo ɖem ɖe go hele ke lim le nye agbe me, le nye agbagbadzedzewo katã me, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edzi. Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta wuiene kpukpui eve. Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta wuiene kpukpui wuiene. Azɔ nɔvi todzinɔla, míxɔe se be ègakpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ne Yesu mele asiwò o la, míadi so gbɔ be nàwɔ egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela nɔ wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, O Aƒetɔ Mawu, mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu. Be Yesu Kristo nye Aƒetɔ ɖe nye agbe dzi, tso egbea dzi heyi ɖe mavɔ me. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔa me la, agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbugbɔgadzi. Meda akpe na wò Aƒetɔ be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi heyi la, mezu Mawu vi. Aleluya! Nɔvi todzinɔla, èzu Mawu vi to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke ne àgase nu gɔme ku ɖe ale si nàwɔ atsi abe Kristotɔ vavã ene la, dzi mí kpɔ. Eye ne èdi agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔmba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 98 69 80 70 dzi. Ke Mawu neyra wò.